Želim da budem specijalista za plastičnu hirurgiju, da učinim svet lepšim. A da ga već činim lepšim, to se i vidi. To se i vidi. Nataša Dostavić, sa medicinskog fakulteta, rođena je 74. godine i trebalo je hrabrosti da se izađe večeras prva ovde. Još jedan aplauz, molim vas. Kandidatkinja broj 2 je Nataša Jevtić. Ja sam Jevtić Nataša, budući sam ekonomija. Pomogla da kenišem da zaradim za krpicu. Iz sve snage želim da pobedim, a o tome će odlučiti oni koji imaju laži. Nataša je 77. godište i 3. godina prve ekonomske škole. Boga mi, bit će za krpice. Broj 2 večeras, Nataša Jevtić. Kandidatkinja broj 3, Tatjana Jelenković. Da je čujemo. Ja sam Jelenković Tatjana. Oduvek sam bila tremaruš kada su ispiti u pitanju, posebno ovakve prirode. Bez obzira kako ću proći, pamtit ću ovo ludo veče do kraja života. Čini nam se da ovde nema treme. Tatjana inače studira Šumarski fakultet i rođena je 74. godine. Za one koji se bave statistikom. Draga publiko, dragi pratioci, ove lepe modele koje nose ove naše lepotice su iz modne kuće Gamatex. A ove prekrasne cipele Sledeća je Tatjana Bukurov. lepotica, zahvaljujući obući Jovičić. Kandidatkinja broj 4, Tatjana Bukurov. Ja se zovem Tatjana Bukurov, 73. godište. Upisala sam prvu godinu primenja akademije, odsek kostimograf. Izgledam nežno i naivno, ali se u meni krije velika snaga. Muškarci je oprez, pred vama je kraljica full kontakta. Lepota, snaga i pamet odlučuje. Ko bi rekao? Full kontakt. Tatjana Bukurov. Četvorka, a možda i petica večeras, vidjet ćemo. Sandra Maraš, kandidatkinja broj 5. Ja sam Maraš Sandra. Da nisam kao druge devojke, to se vidi, a i osjeća. Fan fatal pored mene zvuči prozaično. Želim da se o meni priča kao najlepšoj budućoj studentkinji Beogradskog univerziteta. Možda će se i pričati, vidjet ćemo. Šta studira Jelena? Kreće ekonomsku školu i planira ekonomski fakultet. Da, u pitanju je Sandra Maraš, kandidatkinja broj 5. A devojka pod rednim brojem 6 je Jelena Jamićijević. Jelena, izvoli. Ja sam Jelena Jovićijević. Uz svu glamuroznost i lepotu, okolnosti su tako da ne možete da birate mnogo. Ja sa sobom donosim stil, zabavu, ludilo. Birajte najbolje. Jelena je 72. godište i studira Šumarski fakultet. Devojka pod rednim brojem 6. Sonja Krstić, kandidatkinja sa rednim brojem 7, koji sami možete da vidite. Zovem se Sonja Krstić, 74. sam godište, studiram građevinu. Večeras prvi put doživljavam sve ono što doživljavaju poznati. Frku iza zavese, tremu pred kamerama, pogled publike i njihovo klicanje. Trudim se da nemam tremu. Želimo što više ovakvih graditelja i građevinara. Maja Nikolić, redni broj 8.
Ja sam Maja Nikolić, apsolvent na Fakultetu fizičke kulture. Ovakva manifestacija mi nije strana i prijavila sam se radi zabave. Tako to izgleda kad se bavite difom neko vreme. Onda dođete na izbor i pobedite ili ne pobedite, vidjet ćemo. Maja Nikolić sa osmicom u ruci. Sljedeća je Ana Marija Đurić. Zovem se Ana Marija Đurić. Svoj prvi uspeh smatram izbor za Miss Leta u Makarskoj, kada sam za svojih 7 godina dobila prvu titulu Miss Šarma. Obožavam psihologiju, volim da pomažem ljudima, a pored toga volim leto i belu boju. Ana Marija je 75. godište i student je Fakulteta primenjenih umetnosti. Kandidatkinja broj 10, Tatjana Karajanov. Ja sam Tatjana Karajanov. Sviđa mi se ovo, baš je cool. Od uvijek sam imala predrasude u vezi ovakvih manifestacija. Međutim, tek sada shvatam da te predrasude su u stvari postavili ljudi koji nisu prošli kroz to i ne shvataju to. Ja mislim da je to baš zanimljivo i jedno jako dobro iskustvo. Biće vruća večeras, vidim. Tatjana je 74. godište i student je Ekonomskog fakulteta. Sljedeća je Dragana Stojsavljević. Broj 11. Žiri beleži. Ja sam Stojsavljević Dragana. Biti mlad i lep, a uz to i dobar student teško je ostvarljivo. Možda je sve ovo malo neozbiljno za jednog budućeg učitelja, ali važan je dobar provod. Još jednom da napomenem da devojke nose ekskluzivne Gama modele, zahvaljujući modnoj kući Gama Tex. Bila je to Dragana Stojsavljević, sljedeća Aleksandra Lješković. Zdravo, ja sam Lješković Aleksandra. Uz ovoliku dozu sunčanih osmeha i mladosti svojom pojavom donosim i dozu profanosti. Lepota se može jedino ovekovečiti skromnošću. A uz ovoliku dozu lepote večeras neće nam biti lako da se opredelimo za jednu. Samo jedna može biti najlepša. Da čujemo, ko je sljedeća? Daniela Kliska. Srećan broj 13, vidjet ćemo da li će biti. Ja sam Kliska Danijela i 75. godište sam. Završila sam čuveni ženski zatvor, zovu ga prva ekonomska. Nikad nemam tremu pa ni sada. Mnogi misle da sam zbog toga hladna. Ali pogledajte i procenite da li sam vulkan ili Santa Leda. Tako, sad imate kompletnu sliku o Danijeli. Kao i o svakoj od 20 devojaka koje će se večeras pojaviti pred vama. Još kompletniju ćete imati kada se pojave u kupaćim kostimima. Najkompletniji. Bila je to Daniela Liska, sada Vesna Tomić. A pobrkao sam ja. Dobro, lepo. Da vidimo. Posle Danijele ide Maja Ilić. Posle 13-14, sasvim normalno. Dobroveče, ja sam Maja Ilić. Na mašincu nije teško biti lep, ali je za mene veći izazov da se pojavim među svim ovim lepoticama. Nadam se da komisiju neće razočarati moje kolege u njihovoj proceni. Maja je na Mašinskom fakultetu, rođena je 72. godine. Sada imamo 15-icu. Zove se Vesna Tomić, kandidatkinja broj 15.
Tražilo se lepo, ekstravagantno, graciozno. Ovde sam. Na vama je da odlučite. Pored ostalih lepotica ja posjedujem jedan glas više. Nadam se da je on tu. Ja sam Vesna Tomić. A ja dodajem, zapišite broj 15, ako vam se svidi, vi lepo glasajte. Kandidatkinja broj 16, Ljiljana Antić. Ja sam Ljiljana Antić, specijalista sam i za kulinarstvo, borilačke veštine i kreiranje kostima. Glamur, ekscentričnost, brz život na Harley Davidsonu. A tako planiram da nastavim živjeti kada zasnujem porodicu. Tražim pravog muškarca koji će umeti to da shvati, a i da prati. Zavodni muškarci, gde ste? Da vas vidimo sad. Violeta Ilić, redni broj 17. Dobro večer, Violeta. Ja sam Violeta Ilić. Pošto se trenutno bavim anatomijom, mislim da bi ovaj skup bio jako interesantan za one kojima je to profesija. Hoće li moja ocena iz anatomije biti veća ovdje ili na fakultetu? Ja ipak mislim da je interesantniji za ljubitelje lepih žena nego za anatome. Bila je to Violeta Ilić. Jelena Minjović je sledeća. Slušajte pažljivo. Devojka pod rednim brojem 18. Ja sam Minjović Jelena. Nadimak nemam, a prezime mi je Minjović. Zato obožavam minjone, čokoladu, uopšte slatkiše. U svetu imam i dobru liniju. Svedočim o tome. Shvatite. Jelena je jedna od najmlađih učesnica, rođena je 77. godine. Broj 19. Dubravka Dujmović. Ja sam Dubravka Dujmović, 72. godište, apsolvent Više građevinske škole u Beogradu. Kažu da su na tehničkim fakultetima po tradiciji najlepše devojke. Mislim da su u pravu. Ovde se traži čista desetka. Nije baš lako, ali moj optimistički osmeh pobeđuje sve. Nadam se da se slažete sa mnom. Slažemo se, naravno se slažemo sa svima vama večeras. I poslednji kandidat, odnosno kandidatkinja za večeras, nosit će redni broj 20, Jelena Mirković. Zatvaramo krug. Kažu da te zapotim se tada, zato ljudi vežite se večeras, ali i u budući. Pazite za kim zvižete jer je ovde budući brucaš Policijske akademije koji će jednog dana može zvižati za vama. Lepota uz moć. Poručuje vam Jelena Mirković. Što da ne? Jelena je 76. godište i upisala bi Policijsku akademiju. Upisala bi Policijsku akademiju, to ste već čuli. I kandidatkinja broj 1. Uvek probija led. 74. godište, student Medicinskog fakulteta. Nataša Dostanić, redni broj 1. Kandidatkinja broj 2, još jedna Nataša, ovog puta Jeftić. Nataša je 77. godište i nalazi se trenutno na 3. godini prve ekonomske škole. Sam ja to dobro izračunao, ima 17 godina, jel?
A što se tiče planova, rekla je da će upisati ekonomski fakultet. Tatjana Jelenković, redni broj 3. Devojka pod rednim brojem 3, 74. godište. Redni broj 3, Tatjana Jelenković. Redni broj 4, Tatjana Pukurov. Malo pre ste imali prilike da je čujete, sada imate prilike samo da je vidite. Ali u mnogo boljem izdanju, kao ostalom i svih 20 devojaka. Pod rednim brojem 5 za najlepšu studentkinju Beogradskog univerziteta je Sandra Maraš. Orkestar se lepo pripremio, pa su ljudi skinuli sa koje ja ću morati ovaj moj. Sandra je 76. godište. Da, to je Sandra Maraš. A zatim Jelena Jadičijević. Sonja Krstić, kandidatkinja sa rednim brojem 7. Imate dovoljno vremena da pogledate, razgledate, opredelite se. Ali mi imamo naš žiri koji će o svemu odlučiti. Bravo Sonja. Sljedeća je Maja Nikolić. Redni broj 8. Maja Nikolić je 71. godište i studira fakultet fizičke kulture. I telefon joj je... Devojka pod rednim brojem 9, Ana Marija Đurić. Ana Marija Đurić, to smo već rekli, studira na fakultetu primenjenih umetnosti. Rođena je 75. godine. Tatjana Karajanov sa rednim brojem 10.
Tatjana Karajanov. Tatjana je inače student ekonomskog fakulteta i 74. godište. Bila je to Tatjana Karajanov, sledeća, 10+1, Dragana Stojsavljević. Ovo je 11-nica koja bi i ekipu Nigera batila na noge. Sa rednim brojem 12, Aleksandra Lješković. Aleksandra je 71. godište i student farmacije. Pa iza nje Danijela Kliska. Sledeća kandidatkinja, redni broj 14, je Maja Ilić. Maja je 72. godište i student Mašinskog fakulteta. Dakle, broj 14, Maja Ilić. Sledeća, Vesna Tomić. Još jedna aplauša, Ljiljana Antić. Ljiljana je 75. godište i student fakulteta primenjenih umetnosti. Beše to Ljiljana Antić, redni broj 16. Broj 17,
Violeta Ilić. Ova devojka pod rednim brojem 17 je 73. godište i student medicinskog fakulteta. Broj 18 večeras, Jelena Minjović. Jelena je 77. godište i planira da upiše ekonomiju. Dakle, još dve takmičarke u kupaćim kostimima večeras. Dubravka Dujmović sa rednim brojem 19. Dubravka je apsolvent više građevinske škole i 72. godište. Redni broj 19, Dubravka Dujmović. I na kraju Jelena Mirković. A ipak ste se uplašili, znači. E tako, evo još koji sekund će ovdje staviti svih 20 u kupaćim kostimima. Onda opet na presvlačenje. Na kraju krajeva to je ono što žene najviše i vole. Devojke inače nose modele DBS Balašević. Za statističare 174 cm. Nataša Jevtić. Zatim sa rednim brojem 3, Tatjana Jelenković. Čestitamo, Tatjana. Devojke su inače našminkane zahvaljujući samostalnoj trgovinskoj radnji Skrupule. Visoka 174. Sandra Maraš nam je sljedeća polufinalistkinja. Toka, pa još stikle.
devojka koja je ušla u polufinale za najlepšu studentkinju Beogradskog univerziteta je Tatjana Karajanov, devojka pod rednim brojem 10. Tatjana je visoka 176 cm. Bravo, Tatjana. Dragana Stojsavljević. Redni broj 11. I ona se našla među 10 polufinalistkinja. Ovoga puta je bio srećan broj 13, Danijeli Kliski. Kaže, uvek će da ga nosi od sada, pa nadalje. Danijela Kliska, visoka je 179 cm. U polufinale je ušla i devojka pod rednim brojem 14, to je Ilić Maja. Tako se nosi broj 14, svaka čast. I onda žiri dobro zapamti. Imamo 13-icu, imamo 14-icu, imamo i 15-icu. Vesna Tomić. je visoka. Među 10 najlepših našla se i Jelena Minjović. Devojka pod rednim brojem 18. Rođena 77. i visoka 177. Voli minjone, a tamo beše. I poslednja polufinalistkinja. Bila je poslednja i u prvom krugu. Jelena Mirković. Opa, šta bi to trebalo da znači? Pritisak na žiri.